Funsionáriu públiku ne'ebé tama servisu tarde, la tuir oras servisu nian, tenke fó sansaun disiplinár ba sira. Peskizadór AJAR, Inocêncio de Jesus Xavier, kuarta-feira, loron 3 fulan Jullu, tinan 2024, iha Sentru Nasionál Chega, antigu komarka Balide, Dili. Inocêncio hatete, funsionáriu públiku ne'ebé tama servisu la tuir oras, xefe departamentu no diretór sira bele fó sansaun ba funsionáriu refere, no funsionáriu sira tenke kumpre juramentu ne'ebé sira halo ona molok sai funsionáriu. Funsionáriu públiku nia servisu mak atu halo atendimentu ba públiku, ba povu no ba sosiedade bainhira presiza. Tenke garantia administrasaun públiku ne'ebé saudavel, tenke hatudu komportamentu di'ak nu'udar servidór Estadu. Iha buat rua. Buat ida, funsionáriu ida-ida tenke komporta ninia an nu'udar ajente administrasaun públika. Rua, jestór no diretór sira iha kompeténsia atu bele haree aptidaun, koñesimentu no abilidade kada funsionáriu destakadu iha setór sira, iha divizaun sira, para nune'e bele asegura performance ka kinerja husi servisu públiku sira ne'ebé maka sira. Sin, funsionáriu sira la tama tuir oras, tenke fó sansaun disiplinár. Halo sansaun disiplinár, halo pena de asesoria, pena de asesoria, la promove nia ba pozisaun sira durante tempu, bele halo mutasaun husi divizaun ida ba divizaun seluk ou ba munisípius. Bele ida-ne'e de'it. Povu sira la asesu ba atendimentu ida di'ak tanba sira-nia auzénsia. Povu ida ohin hakarak hetan sertidaun ida tanba auzénsia husi funsionáriu ida, ne'e ezemplu. Ou povu ida hakarak hetan informasaun kona-ba justisa tanba auzénsia funsionáriu ida. Sira ita emprega ona, simu osan povu nian, osan povu nian selu husi fundu minerais, no inklui impostu sira, atu sira serví Estadu. Serví Estadu maksudnya serví povu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.